Dai andiamo a sfigare tutti insieme Allora intanto vediamo la step list che non ho visto minimamente Allora abbiamo quella da 100 crono 300, 700 e già sono le prime 1100 E ti danno 2, 3, 4 Sono 2100 crono Per i 5 ticket sparking Questa è la multidefinitiva Questa è la multidefinitiva Ora ci troviamo 10 sparking dentro Sono 30% di ticket Beh sono 30% sparking capiamoci Una Vabbè Che merda Vabbè meglio qua la merda che dopo È un segno questo Mi sta dicendo non pullare da Gotenks che non lo trovi Lo hai trovato adesso It's a troll It's a troll Allora un Gotenks l'abbiamo trovato Forse non è quello che cercavamo però E la prima multi è andata Poi dovrei avere parte le scontate Dovrei avere altri ticket Fammi vedere Sì esatto Oppure la sparking Oggi proprio pull Durava un anno qua in Pune Gotenks Eh esatto Ho trovato il vecchio Gotenks Kakarotto Big Bango attacco Mi sembra una stella rossa adesso Vabbè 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 De città Questa è po' merda Vabbè Ma quasi una stella rossa Eh signori Il Lord Lord Dodoria Una delle migliori da dentro Eh sì vabbè Anche se non è tanto giocabile però Sette No ecco qua Vogliamo Gotenks Di nuovo Gotenks Lo portiamo a due stelle rosse Vai così Anzi no Piccolo blu Lo porto a sette stelle rosse Corsa nelle rosse Vabbè Può darsi quello Troppo Eh vabbè Doppio Super Saiyan Vabbè Madonna Esisti ancora tu Allora Singola scontata giornaliera Oh SC17 Sei vabbè Buongiorno Manca ancora SC17 Dove si trova Vabbè Questa è da skip Bella Poi Un altro skip Un'altra merda Vai Poi No Quello non ci pull Ho finito Giusto Esatto Possiamo iniziare Ah vedo bruttissimo Dov'è Ecco Ah Intanto vediamo i personaggi Poi che abbiamo Ma lui sarebbe un trollo Vabbè Lui mi manca Guarda Mi dovesse uscire Ah ci sono pure Super Saiyan 4 Bojack Non mi farebbe schifo Poi è tutta merda Che non ce l'ho Bojack No Ti prego Noi due Super Saiyan Blu Ti prego Basta Mi è venuto lo schifo Solo di guardarli Dai Prima No Ti prego Non fammene buttare Troppe di cloro Eh vabbè Niente Nowloading No mi prego Niente God Che non ce la faccio più Con i due Super Saiyan Blu Tra poco c'ho la sette stelle rosse Ma questo è proprio merda Extreme Extreme Esatto Niente Non sono così fortunato L'arra la prima Prima ticket andato Extreme Riker Però è solo extreme E basta Sparking point Li togliamo Stare scritto Solo extreme E basta Downloading Questa è extreme Extreme nuova Qualche extreme Che porto su Immazione di merda Detta che questo è only extreme Only extreme Proprio di merda Ah eh L'ho detto Che era nuova extreme L'avevo detto Vabbè Finchè è nuovo Può Lo posso accettare Dai Accettato God Eh beh di voi Ok Abbiamo la multi Di merda Lo stesso Ah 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 Download Che è Un altro Extreme nuova Ehm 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 Dai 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 Una gioia Una Marco Marasca Grazie mille per il follow PG banner Gotenks fisico Super sentri E lui E lui Sì Kefla Kefla Uh Si va Berlino Beppe Kefla Sì Una gioia Cazzo Sì Uh Almeno Kefla Vai così Dai Godenks pure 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 Extreme Nuovo Vabbè Vai così Quanto Travi Kefla Ho pure Extreme Nuova Non mi lamento Mi va benissimo Poi un VGTLF a casa No Mi va benissimo Eh Beato te Marco Al primo tentativo Hai risparmiato pure Il crono Poi Dai Dobbiamo fare L'ultima Per i ticket Giusto Extreme Rider Ma quando mai 4 su 5 Sì Manca l'ultima Ultima Multi Signori Fammi vedere Vai Download Sparking Mi sa Oppure Dando nuovo La speed Non significa Sparking Garantita Però Secondo personaggio Nuovo Gotenks Cioè Kefla E Gotenks La vedo Poco di merda Questa Sì Poco Una merda Guarda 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 L'extreme Nuova Oh Bartero Il mio team G-New Force Diventa sempre Più forte Pure Gotenks Domani Dovrebbero mettere Poi quando finisce Lo step up Le singole giornaliere Scontate Quindi Eh Vegetting Come no Beh mi piace Samulti Doppio Barter Le mille crono Meglio utilizzate Due Barter Ah eccole Perché c'è Del downloading Barter Quante Stelle Niente No Non l'ho portato Su No Vabbè Dai Facciamo Il ticket Sparking Eh Allora Io Non voglio Kev Non mi serve La stella in più Nemmeno Gotenks Non mi interessa Voglio lui Che fa schifo Lui almeno Ti prego Gio È l'ultima richiesta Che ti faccio Solo lui Lui no Lui no Lui te lo puoi tenere Lui sicuramente Te lo puoi tenere Eh Lui te lo puoi tenere Ma Guarda It pure Non è che mi faccia Proprio schifo Però Eh Beccati Kev Ma non la voglio Un'altra Kev De Jet De Jet Eh Niente Nava loading Kakarotto No Guarda No Non è una merda Però Ci sta Dai ci sta Non è una sparking Di merda Quattro stelle Non è una merda Però Preferivo Oh posso portarla Da 5 stelle Con i bau Ok ok Vabbè Vabbè Non c'è da lamentarsi